Takulandirani mu programu yathu yotchedwa Yendani ndi NICO. Mu programu ya lero mukhala ndine Upile Rina Maleka. Lero tifuna tifunsenso munthu wina kuti amaziwa chani chokhuzana ndi NICO, makampani athu komanso ma product amene tili nawo. Mu programu imeneyi contestant akhala ndi mpata owina 300,000 kwacha ngati atalondole mafunso onse amene titampatse. Ndiye tiyeni tikamve kuti akatiuza zotani. Programu ija ikupitirira ndipo lero takumana ndi contestant wina. Bwera mticheze naye. Muli bwanji? Tili bwino, kaya inu? Ayi, tili bwinonso. Mungatiuzeko dzina lanu? Dzina ndine Wellington Museka. Wellington Museka. Yeah. Ndiye munati mungotumiza ka SMS. Tinaona zoti ifeyo tingoona zoti tilemere basi. Okay, tiye tione kuti lero lomuyenda ndi NICO ndi ndalama zingati. Tifuna tifunseni mafunso angapo okhuzana ndi ma product athu, ndiye tione ngati mmatiziwadi. Ayi, ndizapopo. Alright, tiyeni tilowe. Takulandirani mu NICO van yathu. Ziko. Apano ndifuna ndikufunseni mafunso 5 okhudzana ndi kampani yathu yotchedwa NICO Capital. Ndiye ndingokufotokozerani imene zitayendere. Funso loyambirira mukapeza kuti mwalikhonza, nkupeza kuti lapatsogolo pake mwayankha mosalondola, zipezeka kuti value ya ndalama yomwe mwawina kale tikuchotserapo 50%. Funso lina lililonse value yake ni 60,000 kwacha. Tikachosa hafu ya 60 ndiye kuti ikhala 30,000 kwacha. Tizingotsitsabe mpaka na mulondoleso andi tizakunjizeranso ndalamayo. Zamveka? Zamveka. Alright, tikuyambapo. Okay. Funso lanu loyamba, kodi NICO Capital imaziwika ndi chiyani? Ndi A, investment banking, B, insurance services, kapena C, corporate advisory services? A. Investment banking. Funso limene lolo mwalephera. The correct answer ndi corporate advisory services imene ili option C. Funso lanu lachiwiri, kodi tsamba lovomerezeka la intaneti ya NICO Capital ndi chani? Ndi A, nico.capital.mw, B, nicocapitalmw.com, kapena ndi C, nicocapital.com? B. Tikatero ndekuti mwalondola, muli ndi 60,000 kwacha mthumba mwanu. Ndekuti kutsogolo kumafunso enawo musalephere iyayi. TSS. Funso lanu lachitatu, kodi NICO Capital ikupezeka mu dziko lake litiro? Ndi A, Malawi, B, Mozambique, kapena C, Zambia? Malawi. Tikatero mwalondolanso, mukatero muli ndi 120,000 kwacha mthumba mwanu. Apapa ndikuti tasala mafunso awiri. Funso lanu lachinayi, kodi NICO Capital inazama muchiyani? Ndi A, technology infrastructure investments, B, corporate advisory services, kapena C, technology and innovation? B. Aponso ndekuti mwalondolanso kachikena, muli ndi 60,000 kwacha yowonjezera, ndekuti ndalamayo yafikano 180,000 kwacha. Funso lanu lomaliza, kodi NICO Capital imagwiritsa ntchito ndondomeko zanji kumbali ya zachuma? A, speculative and high risk investment, B, long term and sustainable investment, kapena C, short term and aggressive investment? Definitely B. Ayi, tikatero basitu mukuweruka bwino. Panopa ndekuti muli ndi 240,000 kwacha chifukwa mwalondolanso kachikena. How do you feel? Yeah, I feel rich. Tafikano ku Chichiri Shopping Center. Tayendadi bwino. Mwayenda bwino? Tayenda bwino. Mwayenda ndi Nico? Tayenda ndi Nico. So 240,000 kwacha richer. Exactly. Aha. Exactly. Ndiye pamenepo tayenda bwino ndithu. No matter what, if I don't know guys, nachitika chani, koma tayenda bwino. Tayenda bwino, eh? Tayendanso bwino. Ayi, chikupira ngati chomwecho. Muli ndi uthenga otsiriza ochokera kwa inu kupita kwa anthu amene akuona program iyi? Ah, uthenga umene ulipo ndionena zokuti makwacha wawa ndoti ndokuphaipha kale, ndi amene mukudziwa zoti maluzi ngati mene ndinali lerolo, ineyo mene ndadzukira lerolo sizinalipo, koma today I'm rich. So yeah, join man, join. That's the thing. Ati yokuphayipha Yeah, kale. yokuphayipha Ndipo ti kale, apaso tifuna tikupaseni mphatso foti ndalama ichitho peza yatha, koma muzikatikumbukira. Mphatso zikhalebe. Nde gift yanu ndi imeneyi. Ah, ine ndathokoza kwambiri. Muzitikumbukira kuma mukupitako kumene kuti mnayenda ndi Nico and muziyendabe ndi Nico. Ineyo nde ndipitiriza. Pano nde tafika pa mathero pa program yathu ya lero yotchedwa Yendani ndi Nico. Wellington waweruka ndi 240,000 kwacha. Inu muweruka ndi ndalama zingati? Tumizani uthenga wa m'manja amene ili SMS ku 0991323323, mulembe dzina lanu komanso dera lomwe mmakhala. Ngati mukufuna kudziwa zambiri zokhudzana ndi makampani athu komanso ma product amene tili nawo, wonani tsamba lathu la mchezo la Facebook imene ili @NicoGroupMW. Pamenepo mupezapo zinthu zambiri, komanso mutha kuyimbirana ndi a call center athu kuti akuwuzeni zambiri zokhudzana ndi Nico pa 323. Yendani ndi Nico masiku onse, nthawi zonse.